Mwana manjumuri yakerendete gutubwati anani hojaragire Chinsa Isano Ibere cyabona mugasekana gukore na SMS itu ya mwana maya eringo manyi nare ari twagusangira kuri yakete ikabone no kubori kwane menya ko bamuna inje go ikomarinyorana abakanda gutubwati asensemeri emitandao Facebook tonyora Ndizi TV News bago asensemeri ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News utari kweba go tweet @Ndizi TV News bago nabokoli ke SMS ya ugwetera se namba ya enambe yira se skin ya yura wi notonyore asenjera yobukeranirwa kabamuna inje ikomario karanzo ike nkwerere narali twa usangirulia kitu kaboniga kuruchinga ngo nyechenze sugusu yani amo na moja ritariane Brighton Makori. Oyo rasensemeri yo muri manyererio nigakoro kwa Joshua Auta karo gusuka go chibusi gusekara tuguchaka ni tuguchaka mangana kuru ase wodi ya Busamaro ekero bona bamenyi benseme igo saba bamenyi bekenyoro ye enjoro ime ya Busamaro e wodi ya Busamaro county Nyamira nigo bono bale no mogoko maiga yo pwe musie bwenseme yo Charles Baganda ko baroserie getajo kya maji asebono banyari bagotwara mu chando manne bwa maji kurende nigo bono babwato mweso maiga yo mwe musio yukorosia igetaje Yerebuna niko bari no mweso gochibara konyora macha sensemeyo Tingali tuko kugurwa manje abangina abange baira guchandeka gasenjoro babere bagwetweke mitubaka yachire egetongo rero go babwato mogoko monene basange kana chinse monye chinse gocha korangange konege kyabire enjoro ekora amatuka mange twabere tukuria manje lakini tukuria rero twaba tukoyanyora gotogogete mono kuwa mono musimi gwitoke ganda abere gotorentera manje amaja ya lemetwe okole mugwoka tabege tupampu tabege tu molero piping ngonyetara akorwa ebi byonsi byakorwa engaki nda oborai tugakora piping tugabeka pampu tugabeka molero nandi niri no mogoke mambie ye buna abantu baito benchoro bali bachandikire engaki entamba sengenjo ya mache banyorera mache oyinoro mogokone enyuma kando na mache emerobiri nemenge tobwate ngagete masakolegererigo ensema moroche etaya ndo abegete solar light eye masenseme yekiagero musunte no lenga chipara twatemire korosia na ena bona tetoro no kwegenda bune merobirio ya magendero asensemo yeito ya enchoro ikiagera enchoro nero yo moerio ikenyorugeto kyo moerio ase gwodi yeito ya Busamaro. Ekero twendete kwireno jasobo jore wonne buma koyuga nabarai aweso ke ojikuriye biruge ibini gobono abana siasa abanyari bagosemiwa kutakwana chingwana jijanya chikuturoni molemba sensito ya Kenya baigo abasayina barabo nigo baburi ubu nabatige gwitanga koru ase bintu biri biranyari bikoreta chibura buru asensito ya Kenya kaukwana na Ndizi TV bishop bwekanisa ya ACK Anglican Church of Kenya asensema ya Kisi Bishop John Omangi yanyareka kwa kurobo semiobu uchasa abana siasa amo nabasai. Ndonda saba wanasiasa na abasai baitu balinga tiabe bolinga turabeka linga nalibe ligoturganiense ntochor to babagambi to president to governors ekara abantu baitanire bantu kiyo gikugambira bantu kiyo ratigara gukora ego nyumotara kwana lingana korali takuna orali rangara lingana lingo kwana impact kirira aletaze omuntu ordinary citizen orali tagara na kiara interpret na outcome ya kiara asinga keje juni gobono mangi ateberuna abarai bali baguchukwe gwibirugo bya siasa gosekora insito ya Kenya netakire koba abarai bali bamoboete nyasaye gose bali bamosigete nyasaye elina liensera nyarake gosuka gochibosio ni gobona ateberuna bali batakire koba abana siasa gose bali batakire kwe gwibirugo byo barai na barabo batakire kumosika na kumoboa nyasaye gochibosio ego ko baganya abantu abaya babwate Christian values occupy offices igo njekinda ate abantu baito bagusi yagerto chigwake kura tiango tuligere linga abantu bali barengo ase chioffice nara li bakolire aramaya eragere togende ko abeko office bagendere anye toko nyoranga percentage yabo bali no 50% tibaisa niko ase borai kogendera patuoro kya bakolire na totegerera abate manivesta bayiya bagosoa tororenga aiba ukwana nale tabauti nalia konyaro use narwa chikogendereri
bane barote tubasoe siasa bagendererie ali amabe konya aro igoro ya akie kuro kawaida aire chingaki kyogo internalize alwa kwana akole wise judgment nyingotera chiwake kuro Imechando hiri gojiatika sensemo ya siasa mona nama berera siasa ni gobona raji koera oseni gata kire koera kere kanisa iranyara ke gosuhena nagati na kuegeria abantu ngo gata kire gokora siasa ya basinsi yeito ya Kenya ba okwana negeta seni Ndizi TV ni gobona ba pastor ba nyara ba otabuna nerebia ensi ya Kenya eraria marembe anekere kanisa iranyara ke gosanani na koraria marembe na kuegeria ba Kristo bonzi ngakibaranyara ba goswa siasa. Looking at what is happening in Kenya today, we want to pronounce and say that we as a church, as we live together, we will only be able to advise, we will only be able to give direction, we will only be able to give what it calls for, especially in a time of conviction like this one, when we have a divided or a polarized nation, people getting, aligned in different groups. And what will only help the nation, it is for the church to come up and preach peace. It is for the church to come up and stand together with the nation. We pray for our people who are there. We pray for the leadership. And we pray for anything that is coming up that is going possibly to divide our nation. Itukeri mohrioka lietire gesamura iwe kiama gia Auta boigora mukonyi bomura iwe ense Dr. William Ruto gochorwa kuirukia ke bendere ye kiama ekyo gochikurio kero kibura yobone bwense yiga bono ngotwanyorana na umugwakiri Kilifo Mbeta uyo nyaraka gotwerera ninge kwirira umuntu gochorwa korwa se kiama iri gochikuirukia ebendere ye kiama ekyo iri kuriye kero ao nekero kibura iwe ense imense ya Kenya. First of all, when somebody has already declared the presidential candidate, there is that Auta that you are going to follow the rules. Party, you are not going to discriminate. You are not going to be you are going to follow rules of natural justice, gender rules, chons. Even to be on Ibere document area, we can sign that is going to go by those rules, so that tabaskoba montoko discriminate again tabasvati tabaskoba montoko discriminate abantabarebe maybe birema whatever tarikwe nyara na abana. All those things must be there. Na also issues ya gender rules. Maybe positions secretary be divided amongst men and ladies. That one is na kikwara sign documentary, and also accepting that conditions from time to time chirichira be changed by the party or by the council or by the delegates, or by the people. He shall be able to follow them. That is what he finds in that particular day. The president is in power. First of all, as the president of the Republic of Kenya, a flag is naturally narrow. He must respect it because that's where the national anthem comes from. Secondly, now what a flag ya office. What a logo area. Apart from it, the colors of the Kenya flag, what a logo area, which you see in the middle. That is the flag the president is handed over pamoja na instrument. Abana siasa korugusi anene bali bakomokobokomo nyibomura ibwense Dr. William Ruto bakora kurwa umubunge ya kitutuma saba Sadrak Museni gabatabiruna bagochikomo kambini yose kumwakire kumura yoyo ase orogongo rwagusi kerwaderuna kerwaligere ni gobarona kisera ja Ruto ni gochira chikokonya ensi yeito gochia matukare bosyo ndenje buno mochumbe negasi elitwa kolire nere nabondete gotebanga ninde no kwegena ngase emerobeli yago chimotwe emerobeli okolende nse ya Kenya emerobeli okoligeria mangana ya basaye mangana ye chigasi mangana ye uchumi yeito ya Kenya. Naibu wa rais Dr. Samuel Ruto nere kiongozi obwate amarori amayale ayengencho mono araja gokonya sense yeito ya Kenya. Ase igosa abantu bana babuge tutuma sabantu bana ba Nyamira County na Gusiengima na Kenya ngima ndade ko batebinga moko kora machieso gose moko nyora mwasirira njira asoko mochora William Samuel Ruto buna the 5th president of the Republic of Kenya. Mangana agriculture ayatu cyane tibuna obolimi bw'icyayi na obolimi bw'ikawa na bintu na mabene bintu bindi n'ibintu kenda menta ate abangiri ate abanga ngo kigoshugulikira arimo n'abantu bakoro kwa balimi mono n'abayuti baito na ote abanga abantu babwate chinibo chinene
bali banalete kwire bintu bienseye bono ebintu bienseye byo konyora n'abantu bonse kubwa mono ngoteba nga campaign to kuchokora aso muchyo gusi njanya korokana kururu yakite Kenya tubuna abachumbe kurwensemo ya gusi itogo support mu ske William Samoei Ruto tainga gosesa uriare kienie kiya gosesa uria korwa Rift Valley gosese ngenchabu atebesa gosencherende twensi twarigereri chisera chia party ya UDA ne yere red na muske William Ruto na ende twanjera ni rebinto biriago totebie kiagera chisera chia yenchiri chigo chigokora umwana incho kawaida uri ochandigete emiremo umurai we kiama kia Service Party Mwangi Njuri amona Chimi Wanjigi ngati ya barai bali ba moiro koboko umurai we kiama gia Auta se umurai umukonyi umurai wense William Ruto ojikuruki ebendere ye kiama gia Auta erikoriye kiro yakannegense ya Kenya kertwendete kwereno cha sobo chorio bonne bu mwako yogaboigo ingane iyo nigo ya etubolito no umurai we kiama Ken Simsad Mravadi abaikaranete asumo yaga obokorekanita abu litko diegoro. We are talking. But it is important to understand my ambitions are still going forward. You know that if I give you my confidence and trust today, you can lock it, go wherever you want to America and come back. I'm a dependable general. You have liberated us and we owe you the debt of gratitude for liberating us. We are here to say we stand in solidarity with the decision that has been made by the UDA party in putting forward their best foot forward today as their flag bearer for the position of presidency in the Republic of Kenya. Serikali itakuwa ya Kenya kwanza na tarehe 10 itaanza kuhudumia wa Kenya vilivyo. And I want to use this occasion, my brother, to tell you we will pay you in equal measure one day. The decision made by UDA in the presence of all of us here assembled and the moving speech that you have made here defines you as different from them. Abadaneli bokori gebia magosiri mekenda political registrar of political parties ni owa yanyarke oteabana ichi kondili wanjira ebia magose coalition Ibere korosi obomo yerengete buna asimio ose Kenya kwanza nji kubwatana kodende nigerabe obomo asema bateruna ichi kondili wanjira obomo obo ose ebia coalition Ibere kubwatana erikorosi obomo ingaya kwaneta yakerekiranite asebunge kararikurani liboli iyo oyomo bwabakori miremo ase Bekyo Ali Abdalla karate tabuna ejikondi holi wanjera ebyama ose coalition koba Ibere ime obomo not be a collision between two coalitions so that we can have one coalition registering itself and another coalition registering itself and then they combine to form a grand coalition. What we are observing around is that there are political discussions ongoing, there are negotiations ongoing, but at the end of the day, if any coalition is to be registered with the registrar of political parties, then it must be a coalition of political parties. Asanjira yamo yogosira ebirengo byo bajenu asinseito ya Kenya ni gobone nyagitali ya Kenyatta University ni gobono na kubwatirana ne nyagitali ya University ya Manchester kuru asense ya UK ni gobono bako chikuru obokonyi bw'eki mashini eri kurwani eborwaire bwa kanza imeyense yito ya Kenya gukwana aburi goro abarai aho bose bari bateneri b'eki University Ibere ni gobono batebuna mirobere yabe nigo yekeranire eri gosira obajenu asenseito ya Kenya. Together we're working on delivering the best cancer care in the world for all of the people of Kenya, a training, healthcare and education hub in Kisii County, and work towards the President's Big Four agenda of universal health coverage. We have already allocated space for it to help in understanding the causes and types of cancer in Kenya and the region, to understand the spread of the different cancers in the country and also in the region, analysis through immunochemistry machines to determine the types of cancer and the best medicine for each type of cancer. Importantly, we want to try to find out how we can now skew
the prevalence of this cancer by interrogating people at an early stage. As county governments, I'm going to ask that we call for a meeting which you will attend so that you talk to us. And also tell us your referral expectations. Asetaro ya sense ya UK ni gobono muraibu kia magio diemrera murodinga hoibono nande boigo ore fragpera yobo mabwasi miura moja anyaleka kote abuna ense ya Kenya nitakire kwimoki birengo bya uchumi anekro bya serigete kubwatikana no buriri bwa COVID-19 kolende nande ni gatebiruna teribu ya bangana ya yechikura kujukuturubani uchumi yense yetu ya Kenya kolenda sasa biruna bochori karuto gukora ntonyara to koroba chori bobe buribanya bwo guturubania mangana uchumi ya sense yetu ya Kenya niga yakwaneta ya keralinka sense usekera endete taro ya sense mo ya UK kerwanyoranete ni Prime Minister yense Johnston kerwari ukwanira igoro ya mangana yo bonchoroli ime yense ya UK amonense ya Kenya. Ayuna na kwariganira sijinse jiga kolende nyora kikoraga chinza 10 chikunya nyora yukuru SMS ito ya mangana maya kunini ukubuna gendera kubati merobiri yeito na buko yebwati gwitira se mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News wega sensemira YouTube na bako tonyora Ndizi TV News utari kweba goto tweet @Ndizi TV News kerengera kia huni goto kirenza kireta ka gwitira ase namba eyira seskini yago twaro bulgiru buya oyorenga sensemira yo murwe manyerio ni gakorokwa Joshua Auta na ncheriane Brighton Makori. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Ine kwa yaiteire kiro monto asense gatomenyate ona yaiteire Mwanju murigereria kuri ndo murweire asegeka kimyaka 34 asubuguma bwao na bera abegetiro ande na bera abemerememe kongu kuri nde asumungina Paulina ere nigagendete kuri ndo mugakoye uyu nyariko bagakobera asegitanda kiae atarikorra mubaso atarigosoka isiko kuri nde araire asemyake yonsi abekororkania igasien kongu kuri nde nguchituri kumanyanga inkige komomoyo inki kiabeta asumugakoye na ndere bunu na araria ya agendete gwetera asubugima bwaye gwikira bono iga nigonde ase ward ya Kiogoro eyogotoka se bunge ya Nyaribari chache egotoka se county ya Kisii abwase togochigusanga nere amange igoto baisa gusuka bwatekerwo kiao onyariko bagoko banaintwe oikomo elio. Karibu sana Mongina Paulina.
Mbiyo kale? Mbiyande. Mbiyanga ndrere. Mbiya mana soko tuanchira wika senka yao. Nabona ancha mbiya mana sana. Awakole kanu mungino makongi. Wale nektogo kora ni nkongete. Awakole gasi kabisa. Ngokora nde konda. Na bongo nyakwenda mugondo nale mana tolecha. Konda ne ya kira kingo chori ko manyi gochia ase chinga gichire bosio. Kuri ndase bono ningani oratebi muligererio ito ngana kyokorokwa kugutumeke kamereri ngana kyokorokwa na gaiganka itule. Asa Marieta igongoro kupoli ni kwambo kondimu. Igonde nsemo ya boronyi ya biuto kyogoro. No gatikati ya bumenyerete. Inje bono bokongo nanyorete. Nara yunte to kubolinga kuikabunoriga kwanza ni myaka irengo bwate. Myaka bwate 68. 68 migima. Asa wanjiri wisiri wikaye bonus. Na isiri wikaye bonus. Nyasa na nyanchete. Na no mugakona na mwanchete. Munankomorora iga nindo chega no mugakona. Bo. Basi bono nabo kuongeresera nga nararia yaria makongwetera sobugima bwao tuchakirana ni familia yao gocha mpaka tumachi kwenda somuga kabadaye amakongu na iteira rondo chambe ara makongu esinde ena bwata abana bane barengi buja kabisa tukanyora abana bane kare twanyora bane tukanyora bona accident gache kanyoro muga kasa nyoro bakongu tukamenya nyagitari abana abo tukamenya nabo ngonya kubaire skuru umuga kwamenyete nyagitari bono ngakigaika abana babono bakambera ababe iguru ye pisteyo kende nkeyo na bono bakashaka gutara boka bona abana nabo bagerete nganya guchandika omuheri mbaka oretebia nabo tuwamenyete abana abo bagacha wakoba abaibi abana abanyaruka boka abamura bonse bane kera abana babaso obuibi baraba kibono bagaika myaka 18 bagasoa obukarakari ntuwamenya nabwo kotema gukana abana abono jaikirete nabo baitire yani baite tune serikali ekere baite tune serikali incenga rusi moyo lende ngabana bakorire baituru tutarika abo asabana goitwa kurunsa ekero baraba murabake ekero ko batebereri nkwaro chingamba bwatembo yoko boko gutambe gusa bwatembo yako boko gutambe nkayimbe yacho gosoera bono timanyeti ekere tu arenge nyagitari bona abana umuntu akaburu gukondendera umurwire ekero umuntu abura abana babarenga abake bebiso murangume baseri na nyagitari abana abake bagendeka ngo chikoiro umuntu orara kabere otama iguruje gasiye nkongo bono abana babono bagachaka kunya gwetana na tu bono bagasinywe sibago